الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है कुंतुम खैरा उम्मतिन Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de der ki Kuntum hayra ummetin uhricat linnâsi, yani siz diğer insanların hayırı ve faydaları için yaratıldınız. Bu Müslümanların işleri arasından çok büyük bir, önemli bir iştir. Yani dünya onlardan istifade etsin. Dünyaya onlardan hayır ve iyilik ulaşsın. Kötülük değil. Fakat şu anda dünyanın durumunda biz görüyoruz ki Müslüman hükümetler ve taifeler ve kuruluşlar dünyada o kadar fesat çıkartmışlardır ki bir dünya İslamiyet adı altında ve İslamiyet'in adından ve Müslümanlardan korkmaktadır. Dünya insanları. Ve eğer korku durumu varsa o zaman kimdir? Müslümanların sözünü dinleyen yahut şunu düşünen ki bunlardan bize hayır ve fayda sağlanabilir diye düşünen kim olabilir? Kendi insanlarının kellelerini uçuran, masum insanları, kadınları, çocukları, yaşlıları aralıksız hepsini öldürenler bir sebepsiz olarak caiz olmayan şekillerde kendi düşüncelerini ne tabi olmayanları köle yapıyorlarsa onlardan nasıl beklenebilir ki onlar gayrimüslimler için hayır ve iyilik isteyenler olabilirler. Onun için bu amelin, bunların yaptıkları bu amelin lazimi neticesi, gerekli neticesi şu olacak ve oluyor da ki dünya Müslümanlardan korkmaktadır. Bu onun gerekli neticesidir. Fakat biz Ahmediler için bunda biz utanıyoruz tabi ve üzüntü duyuyoruz tabii ki. Yani sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem rahmetül alemin olarak gönderdi. Bütün cihanlara rahmet olarak gönderdi. Ona isnat olarak bunların amelleri böyledir. Bu insanların bunlar İslam dininin adını çıkarttılar ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in pak örneğini dahi dünya insanların gözü önüne kötü bir şekilde ortaya çıkaranlar oluyorlar bu Müslümanlar. Fakat bir Ahmedi bir Müslüman olarak bizim ümitsizliğe kapılmamamız lazım. Bunların amelinden dolayı. Ben gayrimüslimlerin önüne bu sözü koyduğum zaman ki Müslümanların bu amelleri Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in doğruluğunu ve İslamiyet'in doğruluğunun kanıtıdır. Çünkü Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştu, bir zaman gelecek ki Müslümanlar bu duruma düşecekler. Hatta zamanını dahi beyan etti. Bu ameli zeval şu kadar zaman sonra başlayacak. Ve şu
ana kadar bu karanlık devir sürecek. Ve ondan sonra vaat edilen Mesih ortaya çıkacak. O da İslamiyet'in gerçek ve güzel talimatını dünyaya gösterecek. O talimat ki Kur'an-ı Kerim'de kendi asıl şeklinde mevcuttur. Ve onun her harfine amel etmeyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize kendi siretinden biz onu öğreniyoruz. Ve biz Ahmedi Müslümanlar şuna inanıyoruz ki bu yozlaşmış bu devirde, bu çağda Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önceden verdiği gaybi habere göre o vaat edilen Mesih ve Mehdi geldi. Ve yalnız iddia etmedi. Aksine Kur'an-ı Kerim ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun geleceği ile ilgili yerel ve göksel ne kadar alametlerini beyan ettiyse onların hepsi dahi tamamlandı. Ve bu Mesih ve Mehdi bize İslamiyet'in güzel talimatından tanıttı bize. İslamiyet'in bizim kalplerimizi aydınlattı. Bugün Ahmediye cemaati bu güzel talimatına göre amel etmektedir. Bu sözler kendilerine anlattığımız zaman onları bunu kabul ediyorlar. İslamiyet yanlış değil, aksine bu insanların amelleri yanlıştır. Bunlar İslamiyet adı altında dünyada fesat çıkartıyorlar. Onun için her Ahmedi'nin hatırında tutması lazım. Dünyaya hayıra çağırmak, davet etmek ve her bir insanın hayırını istemek her Ahmedi Müslümanın görevidir. Çünkü bize Allah-u Teala lütfederek vaat edilen Mesih'i kabul etmemizi bize nasip etmiştir. Yalnız emniyet içinde kalmak bizim görevimiz değil. Kötü bir işten uzak durmak bizim görevimiz değil yalnız. Değil. Fesatlardan uzak kalmak yalnız bizim görevimiz değil. Aksine dünyada emniyeti sağlamak ve onun için tam çaba sarf etmek dahi bizim görevimiz kapsamındadır. Dünya insanlarını kötülüklerden alıkoymaya çalışmak dahi bizim görevimizdir. Dünyayı fesatlardan uzak tutmak ve onu korumaya çalışmak bu dahi bizim görevlerimiz arasındadır. Çünkü bu görev Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın görevleri arasındadır. Kendisine hayır ve iyilik işini tekrar İslamiyet nuru altında yürürlüğe koymak için gönderildi kendisi. Bu dünyanın hayırı ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyeti ve Yüce Allah-u Teala'nın buyruğu bizden şunu istiyor. Biz amel sahasına çıkalım ve dünya insanlarına hayır ve iyilik ulaştırmaya, vermeye ve şerri ortadan kaldırmaya tam olarak çaba sarf edelim. Biz Müslümanların dahi hayırını isteyen insanlarız. Onların hayırını istiyoruz. Ve gayrimüslimlerin dahi hayırını isteyen insanlarız ve onların hayırı istiyoruz biz. Biz Hristiyanların hayırını isteyen insanlarız. Yahudilerin, Hinduların ve diğer dinlere inananların hayırı isteyenleriz. Hatta ateistlerin dahi hayırını istiyoruz biz. Çünkü biz bütün bunlara bir yol göstermeliyiz ki o yol bunları Allah-u Teala'ya yaklaştıran olsun. Aksine biz her çeşit suçlara girmiş olan hırsızlara, yol kesicilere, zalimlere bütün bunların hayırını istemeliyiz. Zalimlerin ki çünkü bu insanlar Rabbul Alemin'in kullarıdır. Ve biz Yüce Allah'ın bütün kulların hayırını istemeliyiz. Ve onlara hayırdan yana olmalarını ve kötülüklerden
kovmanı, uzak durmalarını, yollarını kendilerine söylemeliyiz. Yüce Allah uhrecat linnas diyerek bizim meydan sahamızı çok genişletmiştir. Kısacası biz dünya insanlarının hayırı ve iyiliği için onlara Allah-u Teala yaklaşmanın güzel yollarını kendilerine anlatmalıyız. Onların Allah-u Teala buyruklarına göre amel etmelerini kendilerine telkin etmeliyiz. Onlara şunu söylemeliyiz. Bu hayat bir gün mutlaka sona erecek ve ondan sonra her insan kendi ameline göre mükafat yahut cezayı alacaktır. Onun için Allah-u Teala ile alaka kurun ki sonucunuz iyi olsun. Fakat bu sözler biz insana anlatamayız. Kendimiz kendi sonucumuzu gözetleyenler olmadıkça, onun için bu büyük bir iştir. Bunu kaygı ile ve kendimizi muhasebe ederek yapmalıyız. Bu işin yapılışı esnasında bizim zorluklarla dahi karşılaşabiliriz. Karşılaşıyoruz da. Ve Ahmediye cemaatinin tarihi anlatıyor ki bu zorluklar ve dünyanın muhalefetleri ne biz her adımda karşılaşıyoruz bu muhalefetleriyle. Ve bu yalnız bizimle öz değildir. Her ne kadar peygamber geldiyse daha önce onlara ve onlara inananlara muhalefetlerle karşılaştılar onlar. Fakat onlar sınırlı bölgeler ve sınırlı kavimler için idiler. Onun için onların muhalefetleri dahi sınırlı idi. Ancak Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geldiği zaman kendisi bütün dünya insanları için peygamber olarak gönderildi. Onun için biz görüyoruz ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün dünya kendisine muhalefet etti ve muhalefet ediyor da. Ve bu görev ve daire, iş dairesi Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın dahi aynı dairesi vardır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kölesi olarak, manevi kölesi olarak onun için kendisine dahi muhalefet edilecek her dine ve her ulusa inanan insanlar tarafından kendisi iddia ettiği zaman herkes onu yaptı. Nitekim ve hala da yapıyorlar. Bazı yerlerde azdır, bazı yerlerde çok muhalefet vardır. Ve yapacaklar bu muhalefet. Bu bitmemiştir ve bitmeyecektir. Şüphesiz dünyada birçok insan vardır ki Ahmediye cemaatinin huzur işlerini methediyorlar. Fakat din ile alakalı olarak olağanüstü başarı elde edilmeye başlandığı zaman bir kavim olarak muhalefet ile mutlaka karşılaşacağız. Batılı ülkelerde dahi mutlaka muhalefeti göreceğiz. Yahut burada en azından sözde dinden bağlı olan insanlar tarafından muhalefet edilecek. Onun için asla düşünmememiz lazım ki bu tahsil görmüş ülkelerde biz daima hayırın cevabını hayır ile alacağız. Öyle kiliseler hala dahi vardır ki kilise olarak orada papazlar bize muhalefet ederler. Onların yöneticileri cemaat ile birlikte oturmayı dahi sevmiyor. Şubat ayında dinler konferansı yapıldı. Orada Church of England dahi, İngiltere Kilisesi dahi davet edildi fakat cevap vermediler, kabul etmediler. Birçok yerde bizim tebliğ tayfelerimiz gidiyor. Diğer ülkelere dahi bir iki defa kilise sahipleri kendilerini davet ediyorlar ve kiliselerinde toplantı yapmalarına küçük yerlerde izin veriyorlar.
insanları toplayarak kendi mesajınızı söylemek istediğinizi söyleyiniz. Fakat onlar görüyorlar ki biz sık sık oraya gidiyoruz ve insanların eğilimi vardır. Onlar bu sözleri dinliyorlar. O zaman muhalefeti başlatıyorlar. Aynı şekilde dinsiz ya ateistler, yazarlar vardır. Onlar şiddetli bir şekilde Ahmediye cemaatinin, İslamiyet'in muhalefetini yazıyorlar ve biz cevap verdiğimiz zaman bize dahi muhalifane cevap yazıyorlar. Ve cemaatin sayısı çoğaldıkça bu muhalefet dahi çoğalacaktır. Ancak peygamberler dahi inanıyorlar ki sonunda üstünlük onların eline geçecek. Çünkü Allah-u Teala bu inanç onlarda yaratmış olur. Ve Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a dahi inancı vardı. Çünkü Allah-u Teala kendisini açmıştı. Üstünlük senindir demişti. Ve buna binaen biz dahi inanıyoruz ki üstünlük Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eline geçecek inşallah. Çünkü Yüce Allah yanlış söz veren değil. Sonra Yüce Allah tarafından sayısız fiili şehadet buna şahittir ki Allah-u Teala kendisi Mesih Maud Aleyhisselam ile birliktedir. Onun için şüphe yoktur ki biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiasını hiçbir şekilde küçük görelim. Yahut Yüce Allah'a konusunda kötü düşünelim. Cemaat üzerinde o kadar korkucu durumlar söz konusu oldu. Düşman zannetti ki şimdi cemaat sona erecek. Ancak neticesi ne oldu? Düşman o durumda bütün güçlerine rağmen başarısız kaldı ve cemaat Allah-u Teala'nın lütfuyla başarılı bir şekilde geçti bu durumdan. Onun için dünya bize nasıl davranırsa davransın, bu onların görevidir, onların işidir. Fakat Allah-u Teala'nın yardımı bizimden yanadır. Onun için biz mutlaka her halükarda ve inanıyoruz ki Yüce Allah bize bazı buyruklar vermiştir. Onları mutlaka tamamlayacaktır. Onun için her halükarda bu buyruklara göre hareket ederek Allah-u Teala'nın bu buyruğuna göre dahi amel etmeliyiz. Ve dünyanın hayırını isteyerek kendi işimizi ilerletmeliyiz. Bizim hislerimiz bütün dünya insanları için hayırlı olmalı. Ve bizim hislerimiz hayırlıdır da ancak eğer buna rağmen dünya bize eziyet veriyorsa o zaman yine de biz kendimize verilen işi azaltmamalıyız. Çünkü dünyayı koruma görevi bize verilmiştir. Allah-u Teala bizim adımız hayrı ümmet koymuştur. O zaman biz hayırı dağıtmaktan asla geri durmamalıyız. Ve bu hayır İslamiyet'in mesajını ulaştırmaktır. Yüce Allah'a doğru çağırmaktır dünya insanlarını. Bundan daha iyi hayır ne olabilir? Ne kadar şer ve ne kadar pislik ve ne kadar havese tabi olma durumu ve Allah-u Teala'nın buyruklarını küçük düşürme bugün varsa ve hükümetler ve medya dahi nasıl bunu yayıyorlarsa dünya bunu daha önce hiçbir zaman görmemişti. Bugün şeytan çok kuvvetli bir şekilde saldırıyor. Daha önce hiç bu yaşanmamıştı. Bir çağda, bir zamanda dünyanın bir köşesinden öbür köşesine kadar saniyeler içinde pislik dolu resimler, hikayeler ve sesler ulaşmaktadır. Biz hayırın sesini yükseltiyoruz. İnsanların çoğu asla kımıldamaz. Ve pislik sesi hemen etkisini göstermekte olur.
Ve eğer birisi bize dikkat ediyorsa da bizim sesimize, onlar arasından birçok insan vardır ki hatta çoğu öyledir ki onların davranışları öyledir sanki çocuklara karşı gösterilir. Evet, güzel yapıyorsun, güzel iş yapıyorsun derler. Ve sonra bu insanlar yine ilgisiz kalıyorlar. Ve kendi ve iyiliklerden uzak götüren işlere dalıyorlar. Onun için bizim bunu anlamamız lazım. Bu bizim gayeyi elde etmenin sonu bu değil ki öz övünç ile çocuklar gibi biz sevinelim ve oturalım yerlerimizde. Birkaç insana mesaj ulaştırarak biz diyelim ki büyük iş yaptık. Aksine biz dünya insanlarına hayırı vermek için kötülükleri yok etmek çabalarını sona erdirmeliyiz. Hiçbir dünyalık bir muhalefet, maddi bir muhalefet, hiçbir maddi engel, ister Müslümanlar tarafından olsun ya gayrimüslimler tarafından olsun ya kimin tarafından olursa olsun, ateistler tarafından olsun, biz onu yolumuzdan çıkarmaya çalışmalıyız. Nasıl ki bir kasırga bir çöpü savurup götürüyorsa aynı şekilde yapmalıyız. Bundan şunu bilmemiz lazım ki ne kadar cami ve kuvvetli ve şiddetli çaba sarf etmemiz gerekir. Ve bununla birlikte her Ahmedi'nin kendi yeteneğine göre ve yeteneklerine göre buna ortak olması lazım. Her Ahmedi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın işleri bütün dünya insanlarına İslamiyet'in mesajını ulaştırmak ve bu hayırı ve iyiliği dağıtmaktır ve bizim de görevimiz budur. Biz asla üzülmemeliyiz. Dünya bizim sesimize kulak vermiyor, duymuyor, dikkat etmiyor diye üzülmemeliyiz. Biz hayıra davet ediyoruz ve onlar şer de kötülükte daha da hızlanıyorlar. Ve bizim aleyhimizde bu kötülük amelleri her taraftan vardır. Özellikle şu anda Müslümanlarda Ahmediye cemaatinin muhalefeti o kadar fazladır ki bütün sınırları aşmıştır. Şüphesiz öyle insanlar dahi vardır ki bizim lehimizde şimdi az da olsa ses çıkarıyorlar. Ses yükseltiyorlar. Öyleleri dahi vardır ki hakkı hak bilerek bütün muhalefetlere rağmen Ahmediyet ve gerçek İslamiyet'i kabul ediyorlar. Fakat bunu dahi açık olarak görüyoruz ki fitne ve fesad yaratanların sayısı çok fazladır. Yahut en az onların korkusundan dolayı uysal insanlar dışarı çıkmazlar ve bu dışarı çıkarlar, bu pis insanlar istediklerini yaparlar. Fakat acaba bu muhalefetten dolayı biz kendi işlerimizi durdurabilir miyiz? Dünyadan korkarak Allah-u Teala'nın buyruğuna ki hayırı dağıtın, biz bundan geri durabilir miyiz? Söylediğim gibi dünyada öyle insanlar dahi vardır ki bütün muhalefetlere rağmen ve şeytani engellere göğüs gererek Ahmediye cemaatini kabul ediyorlar. Onlar arasında öyleleri dahi vardır ki kendi Ahmedi kabul ediliş hikayelerini anlatıyorlar ki Ahmediyetin muhalefetiyle kendilerini Ahmediye cemaatine girmeleri nasip etti. Geçen hutbemde ben bir olaydan bahsetmiştim bir şehirden. İkinci halife ile alakalı olarak o itiraz aramak için Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını ve özellikle Farsça Dürresemin yani şiir kitabını okudu ve ondan sonra Ahmedi oldu. Diyor ki ben açık olarak anladım
ki Mirza Ghulam Ahmad Kadiyani aleyhisselamdan daha fazla başka hiçbir Resulullah'ın aşığını görmek mümkün değil. Onun için biz bu yakinden yanayız. Biz kötülüğe mukabil hayırı vereceksek bunlar arasından sevgi akacak. Ve bu insanlar Mesih Muhammed'in köleleri olacaklardır. Biz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bize şu talimat vermiştir. Düşmanlar için dahi dua edin ve onlar için hayır isteyiniz ve onlara hayır ulaştırınız. Bu olayı siz biliyorsunuz. Bu olayı dahi ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın İslam derdini nasıl sevdiğini resmini veriyor. Geçen hutbemde ben onu beyan ettim. Yüce Allah taunu kendisinin bir desteği olarak göndermişti. Buna rağmen insanlar ölmeye başlayınca Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam üzüldü. Yüce Allah-u Teala'yı kim ibadet edecek diye ve kim iman edecek diye. Bunun üzerine kendisi bu azabın uzaklaşması için o kadar içtenlikle dua etti ki dinleyenler diyorlar ki sanki bir kadın çocuk doğururken nasıl ağlıyorsa öyle bir şekilde ağlayarak dua etti. Ya Rabbi bu azabı uzaklaştır diye. Onun için bu dünya insanlar için bu hayırın ölçüsü budur. Bu örneği budur ki bu zamanda Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığı bizim önümüze koymuştur bu örneği. Dünyanın helakı yerine dünyanın hayırını istedi. Allah-u Teala bütün kudretlere, güçlere sahiptir. Helak etmeden dahi bunların kalplerinin durumunu değiştirebilir. Onun için biz dahi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve kendi efendisi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olarak şunu istemeliyiz ki insanlar helak olmaktan korunsunlar. Ki bizim kardeşlerimiz olsunlar. Bunun için bizim içtenlikle dua etmemiz lazım ve çaba dahi sarf etmemiz gerekir. Biz dünya insanlarını doğru manevi yollarını göstererek onların dünyalarını ve akıbetlerini düzeltmeliyiz. Şunu dahi söyleyeyim. Manevi yol göstererek biz dünya insanlarına doğru yol göstermeliyiz. Maddi yardım dahi bize verilmiştir. Hayır dahi ve Kur'an-ı Kerim'de bu konuda dahi buyruklar vardır. Yani kendi dostlarımızın hayırın değil, kendi dostlarımızın kötülüklerini, açlıklarını uzaklaştırmak değil, aksine her ihtiyaç sahibi için çaba sarf etmeliyiz. Şu anda konu manevi hayırın konusudur. Fakat bir şey aklıma geldi. Bundan dahi bahsetmek istiyorum şu anda. Geçen günlerde Türkiye ve Lübnan'da bizim bir Ahmedi buradan gitti. Orada Arap ülkelerden gelmiş olan, komşu ülkelerden gelmiş olan oraya sığınanların durumunu gözetlemek istiyordu. İltica etmiş olan, çünkü onların durumu çok kötüdür. Yiyecekler azdır, sıkıntı içindedirler. Elbiseleri dahi kıttır ve onların çocukların eğitimi dahi etkileniyor. Kısacası değişik organizasyonlar, kuruluşlar vardır ki onların ihtiyacını gideriyorlar, fakat yine sıkıntı çoktur. Orada birisi itiraz etti, bir Ahmedi. Ahmediye cemaati Avrupalılara niye yardım ediyor? Yalnız bize yardım etmesi lazım. Bu zatın işareti galiba Avrupa'da biz kuruluşlara yardım ediyoruz, ona işaret ediyordu. Burada dahi biz Kur'an-ı Kerim'in bu buyruğuna göre cevabım budur. Ki manevi ve maddi yardım vermeden, aralıksız olarak, yani ayrım yapmadan yapmalıyız.
Allah-u Teala buyurmuştur, aca yemek verin. Dememiştir Allah. Ahmedi aca yahut Müslüman aca yemek ver. Her aca yemek yedir demiştir. Miskinin ihtiyacını ve ihtiyaç sahibi olanların ihtiyacını gider diye emretmiştir. Bu dahi bizim emrimizdir ki her miskin ve her ihtiyaç sahibinin ihtiyacını giderelim. Bütün bu görevleri yapmalıyız ve bir mümin bu gibi sözler kendisine yakışmaz. Bir itiraz etsin ki filanı niye verdiniz, filanı niye vermediniz. Aksine bir müminin görevlerinin kapsamındadır ki ayrım yapmadan her insana hizmet etsin. Ve ikincisi, burada biz charity walk yapıyoruz. Burada dahi yürüyüş yapıyoruz. Burada dahi gayrimüslimler girerler ve bu para kuruluşlara veriliyor. Yardım kuruluşlarına onlar dahi para verirler. Buraya geldikleri zaman gayrimüslimler, o bakımdan buradaki yerel yardım kuruluşlarının dahi hakkı vardır ki insaniyetin hizmeti için onlar çaba sarf ediyorlarsa biz dahi onlarla birlikte olalım, ortak olalım. Bize Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel örneğini biz bunu görüyoruz. Peygamberlik makamına ermeden önce, erdikten sonra dahi buyurdu. Hala dahi yabancıların yardımı için beni çağırırlarsa ben gideceğim. Kendisi Hilful Fuzul anlaşmasına işaret ediyordu. Bu anlaşmada peygamber olmadan önce Mekke'nin bazı insanları birleşerek fakirlerin yardımı için, onların ihtiyaçlarını gidermek için bir kuruluş hazırlamışlardı. Resulullah dahi onun kapsamındaydı. Ona ortaktı. Onun için söylediğim gibi bizim hayır dairemizi daha da genişletmeliyiz. Sınırlı değil. Biz dünyadan onların maddi yardımını yaptığımız için bir karşılık beklemiyoruz ve manevi bir hayır için de bir karşılık beklemiyoruz. Eğer bir sancı varsa yalnız şu: dünya kendi yaratanını tanısın ve bu hayırı dağıtarak ve bu hayırı isteyerek, ki peygamberlerin ve onların cemaatlerinin daima görevi budur ve peygamberler daima bu cevap verdiler ve bize de aynısı öğretildi ki benim ecrim Allah katındadır. Ben sizden asla bir ecir istemiyorum. Aynı cevap peygamberlerin cemaatinin cevabı bu olmalı. Ve şu dahi zihinde kalsın ki peygamberler bir hayır dağıtarak şunu derler ki benim ecrim Allah katındadır. Çok büyük bir sayı yine de peygamberlerin düşmanlığına daha da ilerliyor. Onun için bizim de düşünmemiz lazım. Bu hayırın karşılığını biz kötü muhaliflerimiz tarafından zarar ve düşmanlık şeklinde verilebilir. Ve veriliyor da zaten. Hatta bazı insanlar bize öyle görüyorlar sanki arslan keçiye baktığı gibi. Bizim öyle bir durumumuz vardır ki adamın birisi bir arslan besledi ve o da çıktı evinden ve onu sahibi isteyecek ki onu ele geçirsin ki hayvan zarar görmesin ve bir işe yarasın. Fakat arslan isteyecek ki sahibini paramparça etsin. Kısacası Pakistan ve bazı diğer ülkelerde öyle insanlar vardır. Hatta diğer mollalar ve onların etkisi altında insanlar vardır ki onlar bize yalan isnat ederek bizi yırtıp atmak istiyorlar. Ancak bizim çabamız budur ki bunlar korunsunlar, kurtulsunlar ve Allah-u Teala'nın cezasından uzak dursunlar. Bunların muhalefetleri bizimle bir kişisel mesele yüzünden değildir. Değişik Ahmedilere, değişik yerlerde korkutuluyorlar. Biz size karşı bunu yapacağız ve bunu yapacağız.
Onun için en iyisi Ahmediye cemaatinden tövbe ederek bize ortak ol. और अहमदियत से दुश्मनी Onların düşmanlıkları की एहसास नजर आ रहा Ahmediyettedir, bir insanın zatıyla değil. Ve Ahmediyette düşmanlığın sebebi şudur ki onlar açık görüyorlar ki Ahmediyetin ilerlemesi onların kişisel faydalarını ve insanların है अहमदी तरक्की करते जाएंगे onlara karşı eğilimlerini azaltıyor. Onun zevalidir. Nasıl Ahmediler ilerliyorlarsa, Ahmediyeti ilerliyorsa onlar zeval görecekler, zevala uğrayacaklar. Onlar görüyorlar ki Ahmediye cemaati nasıl ilerliyorsa yarın bize üstün çıkacak. Bize sahip olacak ve söylediğim gibi ülkelerde, batılı ülkelerde dahi yahut bunların etkisi altındaki ülkelerde cemaatin ilerlemesi हुकूमतों को कब्जा करना चाहती है cemaat aleyhinde plana götürecek. जमात अहमदिया का फैसला Onların düşüncesine göre Ahmediye cemaati hükümetleri ele geçirmek istiyor belki de. पहले से बढ़कर Halbuki Ahmediye cemaatinin ilerlemesi bu ülkeleri ele geçirmek değil. Aksine burada eskisinden daha fazla barış ve emniyet ve selameti sağlamanın bir yolu olacak. Müslüman ülkelerde dahi biz Müslümanlara Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığıyla birleşmelerini söylüyoruz. इसी तरह दुनिया Onların maddi sıkıntılarını gidermek içindir bu. Fesatlarını yok etmek için ve onların iyi hayırlı sonuçları için ve aynı şekilde dünyadaki diğer insanlara tabi olanları dahi dünyanın gazabından korumak istiyoruz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dünyaya नहीं चाहता kendi üstünlüğünü ना ये दुआ की थी गलबा हो dünyayı ele geçirmek için istememişti. जमात अहमदिया दुनिया में गलबे Tabi olsun dememişti dünya benim. Bugün hilafetle birleştirerek Ahmediye cemaati dünyada üstünlük sözü hükümetleri ele geçirmek ve dünyayı ele geçirmek ve için yapmıyor. Aksine bunun gayesi Allah-u Teala'nın hükümetini dünyada kurmaktır. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel talimatını, pak talimatını dünyaya yürürlüğe koymak içindir. Bizim daima Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı आपकी तरफ से खैर ve İslamiyet'in tarihini gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. आपके साहबा के खिलाफ Kendisi tarafından hayır mesajı vermesine rağmen kendisi aleyhinde, kendi hesapları aleyhinde लेकिन आप सल्लल्लाहु düşmanlıklar yapıldı. Çok düşmanlık yapıldı. Savaşlar açıldı. Savaşlar yapıldı. Fakat Resulullah kavim için yalnız hidayet ve merhamet istedi. Ve mümkün olduğu kadar çaba sarf etti ki dünya insanlarına kendisinden hayır nasip olsun. Eğer savaş yaptıysa da o da mecbur olarak yaptı. Ve her çeşit zulümden korunarak yalnız öz savunma için ve ıslah için savaş yaptı. Ve bu dahi bir çeşit bir manada onların hayırı için idi. Onun son neticesiydi. तौरात में हज़रत इस्माइल की औलाद के खिलाफ Hayırı ele geçirmekti. Buna rağmen biz görüyoruz mesela Tevrat'ta Hz. İsmail Aleyhisselam'ın evladı aleyhinde Hz. İshak'ın kavminin muhalefeti vardır, onun zikri vardır ve Yahudiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in düşmanlığını bu sebepten dolayı yaptılar. Buna rağmen ki Hristiyanlar ve Yahudiler birbirine çok büyük düşman idiler. Fakat Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde birleşiyorlardı onlar. Ve hala da birleşiyorlar. Aynı talimattan dolayı Yahudiler Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e çok Medine'de eziyet verdiler. जज्बे का इजहार Ancak Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den kendileri için daima iyilik hissi ortaya atıldı. खैरखाई थी दूसरों की हमें याद रखना चाहिए Bir hükümetin yasasını yürürlüğe koymak için ceza vermek olursa o başka. Ve o da insanların hayırı içindi. Şunu da hatırımızda tutmamız lazım. Bu çağda ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam
Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Yüce Allah'ın और दुश्मनियों की निस्बत Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in naibi olarak gönderilmiştir. और है Bu eziyet ve düşmanlık मसीह मौद अलैहिस्सलाम की बैत kendi zamanında da gidecek, ilerleyecek ve vardır zaten bu düşmanlık. Onun için biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine giren insanlarız. Biz muhalefetlere dahi göğüs germeliyiz. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस्वे पर चलते हुए Ve görüyoruz bu muhalefetleri. दुनिया की खैर और Fakat bütün bunlara rağmen Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğine tabi olarak जहनों से biz dünyanın hayrını istemeliyiz. कहीं हमारे साथ हमेशा लगी रहेंगी। Bu sözleri dinleyerek bazı zihinlerde belki şu düşünce çıkacak ki daima muhalefetle karşılaşacağız. Öyle bu dahi doğru değil. Daha önce de söylediğim gibi üstünlük sözleri Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a verilmiştir. Ve bu üstünlük Allah-u Teala'nın lütfuyla mutlaka nasip olacak bize. Dünyanın malzemelerine güvenerek değil ve dünyalı insanlara güvenerek değil. Biz hiçbir şekilde दुनियादारों पर भरोसा कर भी किस तरह सकते kendi işlerimizi tamamlayamayız. Dünyaya güvenerek ve dünya maddi insanlara güvenerek. Biz dünya insanlara nasıl güvenebiliriz? Çünkü hayır ümmet bize denilmiştir. Hayır biz dağıtmalıyız, hayır almamalıyız. इन फजलों को Onun için söylediğim gibi कोशिश करना होगा। Yüce Allah'ın lütfuyla bu üstünlük bizim elimize geçecek. O lütufları ele geçirmek için çaba sarf etmemiz lazım. Ve onun için Yüce Allah करना है bize görev vermiştir. कोशिश पर इंसार Onu sona erdirmeye çalışmamız lazım. Biz ne yapmak istiyorsak kendi çabamıza güvenerek ve Allah-u Teala'nın lütfunu ele geçirerek yapmalıyız. हमारा जवाल है। Diğer insanlara güvenmek yahut maddi güçlere दुनियावी ताकत güvenmek bizim zevalimizdir. Bunu unutmamamız lazım. क्या है जिनसे हम İlahi cemaatler कामयाबी हासिल कर सकते हैं। maddi güçlerden yardım almıyorlar. Bizim çabalarımız nedir ki? Biz onlarla başarıyı elde edelim. Bu hayırın mesajıdır. लोगों को हर Daha önce de ben ondan bahsetmiş bulunuyorum. फैलाना है। Her tabaka तबलीग के insanlarına, her tabakadaki Ahmediler vermelidirler ve bu gereklidir. साइंसदान है, उस्ताद है, Tebliğ işlerini sokalım. हर एक को İşçi olsun, tüccar olsun, doktor, avukat, bilgin, hoca, tarla sahibi, her birisi çiftçi, her birisi hikmetle bu hayır mesajını kendi tabakasına ulaştırmalı, götürmeli. Ki dünya insanlarına और जगहों पर Ahmediye ve gerçek İslamiyet'ten tanısın. फालतों के बीच Ve बोए जाएं या पनपें। dünyada değişik yerlerde muhalefetin bulunmadığı yerlerde Ahmediyet'in aleyhinde düşmanlık tohumu atılmadan önce bizim orada kökleşmemiz lazım. Şeytanların tayfelerinin uyanmalarından önce hayır ve iyilik आज मसीह मुस्लिम ve İslamiyet'in güzel talimatı o yerlerde üstün çıkmalı. Onun için bugün Mesih Muhammed'in kölelerinin bu işidir. Ki hikmetle ve çabayla Allah-u Teala'nın lütuflarını ele geçirerek hayır ve iyilik İslamiyet'in talimatı her dileğe çöksünler ve onun için tam olarak çaba sarf etsinler. Bunun için dünyada her yerde dayan ilallah'ın sesini çoğaltmak lazım ve faal etmek lazım onları. Yüce Allah cemaat üyelerine ve cemaat nizamına dahi buna dikkat etmelerini nasip etsin tam olarak. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر